Хуссар Ирыстоны хицауад, Гуырдзыстонимӕ цы быцӕу рауад, уыцы хъуыддаг равзарыны куыст кӕны. Парламенты депутаттӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнджыты та фӕнд кӕнынц республикӕйы ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕнмӕ абалц кӕнын ӕмӕ уавӕр хи цӕстӕй фенын. Ахӕм уынаффӕ рахастой иумӕйаг ӕмбырд саразыны бӕсты. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цънелисы хъӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕнӕзакъонӕй сарӕзтой арӕнты пост. Хуссар Ирыстон домы, цӕмӕй йӕ айсой, фӕлӕ Гуырдзыстон ууыл нӕ разы кӕны. Цалдӕр хатты минӕвӕртты хсӕн рауад быцӕутӕ. Фӕстаг цау, арӕнты сӕрмӕ уӕлдӕфӕй ӕрӕппӕрстой Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнджыты коптер. Уавӕры тыххӕй бӕлвырддӕр базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй, спайда дзы кодтам нӕ хуссайраг ӕмкусджыты ист кадртӕй. Хуссар Ирыстоны фӕнды Гуырдзыстонимӕ арӕнты цы уавӕр сӕвзӕрд, уый дипломатон ӕгъдауӕй сраст кӕнын. Фӕлӕ гуырдзиӕгтӕ хъуыддаг сабырӕй аиуварс кӕныны бӕсты уавӕр карздӕр кӕнынц. Ӕрӕджы ӕрӕппӕрстой Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы квадрокоптер. Барадхъахъхъӕнджытӕ дзы пайда кодтой арӕнты. 1 сентября 2019 года. Фыццӕгӕм сентябры 2010 азы райсомы дӕс сахатыл Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы квадрокоптер закъонмӕ гӕсгӕ слестгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты тахт Цънелисы хъӕуы сӕрмӕ Знауыры районы. Радиоэлектрон тохы мадзӕлттӕй гуырдзиӕгтӕ кӕй спайда кодтой, уый аххосӕй квадрокоптер йӕ тӕхыны рӕстӕг нал коммӕ каст. Пультӕй йын цы командӕтӕ ӕрвыстам, уыдонмӕ ӕмӕ йӕ балцвӕд дӕр аивта. Уый фӕстӕ коптерыл хӕцӕнгарзӕй ӕхсын райдыдтой Гуырдзыстоны ӕфсады рдыгӕй ӕмӕ аппарат ӕрхауд. Фӕлӕ Гуырдзыстоны паддзахадон ӕдасдзинады службӕтӕ сӕхирдыгонау ӕмбарын кӕнынц ацы цау. Гуырдзыйы паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ӕнӕтӕхӕгӕй кусӕг аппарат ӕрхауд, уӕлдӕфы гуырдзиаг граждайнаг квадрокоптерыл кӕй сӕмбӕлд, уый аххосӕй. Раздӕр та ма коптер кӕй рахауд, уый аххос йӕхимӕ исынмӕ хъавыд оккупацийы ныхмӕ змӕлды разамонӕг Давид Кацарава. Гуырдзиӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма Къарелы районы цӕрджытӕй бирӕтӕ ӕнӕтӕхӕгӕй кусӕг аппараттӕй пайда кӕнын байдыдтой. Уымӕ гӕсгӕ дзы кӕцыдӕр йӕхи скъуырдта хуссарирыстойнаг квадрокоптерыл. Фӕлӕ уыцы хъуыды Хуссар Ирыстоны нымайынц дызӕрдыггагыл. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр сраст кӕнынӕн йӕ хуыздӕр амал у, Гуырдзыстон коптеры сӕстытӕ Хуссар Ирыстонӕн экспертизӕ скӕнынмӕ куыд радта, афтӕ. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады тыхсынц, арӕнты тӕссаг уавӕр кӕй сӕвзӕрд, ууыл. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый у Гуырдзыстоны аххос. Сӕ политикон пропагандон кампанитӕн та сын ӕххуыс кӕнынц Хурныгуылӕны бӕстӕтӕ. Министрады ма куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуы Женеваг дискусситы бадзырдтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ быцӕутӕм цы фарстатӕ сайынц, уыдон сабырӕй аиуварс кӕнын. Ахӕм хылкъахӕн митӕ ӕдзух аразынц, кӕд ӕмӕ Цхинвал бирӕ хатт бахатыд Тбилисимӕ, цӕмӕй баныхас кӕной ӕмӕ паддзахадон арӕнтӕ бӕлвырдгонд ӕрцӕуой. Нырма уал Хуссар Ирыстон уыцы куыст иунӕгӕй кӕны, стӕй архайы республикӕйы цӕрджытӕн ӕдасӕй цӕрыны уавӕртӕ саразыныл. Уый у алы сӕрибар паддзахады бар дӕр. Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады комитеты уӕнг Франц Клинцевич паддзахадон телерадиокомпани Иран интервьюйы куыд загъта, афтӕмӕй арӕнты уавӕр нымайы дыууӕ бӕстӕйы хсӕн хыл бацайдагъы радон фӕлварӕныл. Гуырдзыстонмӕ Америкӕйы хуысы руаджы ис хорз ифтонггонд ӕмӕ цӕттӕ ӕфсад. Сӕ хӕс та у деструктивон уавӕр сӕвзӕрын кӕнын ӕмӕ ма дзы Уӕрӕсейы дӕр фемхиц кӕнын. Фӕнды нӕ уыцы хылкъахӕн миты хатдзӕгтӕм рагацау ӕргом аздахын. Уӕрӕсе геноцид саразын, стӕй нӕ бӕстӕйы минӕвӕртты бахъыгдарын дӕр нӕ бауадздзӕн. Цы цаутӕ рцыд, уыдон сты хылкъахӕн митӕ. Ӕндӕрхуызон сӕ схонӕн нӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ дарддӕр дӕр исты ахӕм митӕ Гуырдзыстон араздзӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый регионы сабырдзинад фидар нӕ кӕны. Уыимӕ ныртӕккӕ Гуырдзыстоны экономикон уавӕр банымайӕн ис зыныл. Хъыгагӕн, Гуырдзыстоны разамынды ныхӕсты дӕр зӕххытӕ раздахыны фӕдыл хылкъахӕн хъуыдытӕ фехъусӕн вӕййы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн цы уавӕр сӕвзӕрд, ууыл тыхсынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Мӕнӕ абон Хуссары арӕнтыл ирон хъӕуы цур гуырдзиӕгтӕ цы фыдми бакодтой, уымӕн хъуыддаг дӕр нын хӕстӕг у ӕмӕ ӕмбарӕм, цӕмӕ уыцы фыдмитӕ кӕнынц гуырдзиӕгтӕ, уый. Нӕ сӕ фӕнды фидауын, мӕнӕ ирон адӕм, Кавказы адӕм, чидӕриддӕр ам ирон адӕм ӕгъдӕуттӕ сын имӕ се гъдаумӕ гӕсгӕ сӕ фидауын нӕ фӕнды сӕ тох кӕнын, хылгӕнын мӕ хылгӕнынӕй кӕйдӕр хӕдзӕрттӕ сӕхи бар скӕной, сӕхи. Бӕрзонд уӕлӕмӕ спаддзӕхтӕ кодтой адӕмыл, фӕлӕ цы адӕм сӕхи фӕнды ӕви нӕ, ӕмрӕнхъӕй, ӕмзондӕй сӕ фӕнды цӕрын, ӕви сӕ куыд фӕнды цӕрын, уыцы фарстатӕн дзуапп дӕттын сӕ нӕ фӕнды ӕмӕ мын ахӕм фыдмитӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнджытӕ уӕлдай тынгдӕрӕй рад хӕссынц Цънелисы хъӕуы. Биджелты Бертӕ, Кочиты Зӕринӕ, Кочиты Рауль, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.